Muay Thai or Thai boxing is the national sport of Thailand. We have been studying Muay Thai for many generations since the beginning of the Rattanakosin era to the present day. Muay Thai is mostly about mind and consciousness training. Throughout the Kingdom of Thailand, Muay Thai gyms and stadiums can be found from the rural villages to the most modern cities. Muay Thai is an integral part of Thai culture. As we know, Muay Thai is a famous national sport which is a cultural martial art of Thailand. It was formalized in the early 20th century in form of close combat, which uses entire body to fight. Muay Thai is a stand-up striking sport with two competitors in the ring throwing punches, elbows, knees, and kicks at each other. Clinching and sweeps are also allowed beside the 8-point contact. The key difference between Muay Thai and other stand-up combat sports is its emphasis on traditional pre-fight dance ritual known as Vai Khu Ram Muay with sarama music and a headdress. In the past, Muay Thai was a martial art that most Thai men had to learn, train, and practice. One needs to be really astute and knowledgeable. The Thai royal annals note that monarchs usually mastered Muay Thai fighting while high-ranking royals, military noblemen as well as commoners were trained in the martial art for the purpose of self and national defense. When the kingdom was not at war, Muay Thai contests became common for those who wanted to pit their strength and fighting skills against opponents. Muay Thai takes much of its strikes and techniques from ancient, also commonly known as Muay Boran. Muay Boran was created primarily for hand-to-hand combat during warfare. As the sport evolves, dangerous techniques from Muay Boran that may be deadly have become forbidden in Muay Thai, such as strikes to the joints or back of the head. The stadiums of Lumpini and Ratchadamnern in Bangkok are considered to be the most prestigious arena of Muay Thai. Fighters, local and foreign, aspire to compete at the stadiums. As I mentioned before, Vai Khu Ram Muay is the ceremonial ritual takes place in the ring, accompanied by traditional rhythmic Thai music known as sarama. Although it is always shortened to just Vai Khu or Ram Muay, the whole ritual involves two distinct segments. Vai Khu means paying respect to teacher, while Ram Muay can be translated literally to mean classical dance of boxing. In the Vai Khu Ram Muay, fighters begin by walking inside the ring in an anti-clockwise direction along the ropes, pausing at each corner with a prayer to seek protection during the fight. Moreover, the other reason for Vai Khu is to make the fighters stretching their muscles before the battle. Talking about the difference of Muay Thai and boxing, that is, Muay Thai is a completely different sport from traditional boxing as known in the West. While classic boxing uses only punches, Muay Thai involves a wider range of techniques including elbows, knees, kicks, sweeps, and the elaborate use of clinching. And there are many benefits of Muay Thai. That is easy to learn, calories burner, self-defense, mental toughness, self-confidence, endorphin rush, strengthens the body, widens social circle, fun, and lower the blood pressure. For Muay Thai rules and regulations, the minimum age to qualify the professional boxing in Thailand is 15 years old. The size of the ring is 4.9 meters and 7.3 meters in each side of the square ring. For the safety and fairness, the professional Muay Thai have to wear the boxing gloves, and for the weight divisions, just like traditional boxing, Muay Thai fighters compete within their weight divisions.
The weighing usually takes place a day before the fight or on the same day. Under the professional Muay Thai rules, there is 5 rounds of 3 minutes each, within 2 minutes break in between rounds. For the scoring system, in the event that there is no knockout, the winner will be decided based on the scoring system. The system in Muay Thai favors the fighter who can land more shots effectively and inflict more damage. It is quality over quantity. For scoring, the winner in each round is awarded 10 points, whereas his opponent will get 9, 8, or 7 points, depending on the performance of the fighters in the round. The referee can stop the fight in the event of disqualification, knockout, or if one of fighter visibly outclasses his opponent. And for another safety reasons, some techniques and strikes are penalized and can result in warning or disqualification. รู้จักค่ะ รู้จักครับ รู้จักครับ ไม่เคยครับที่บ้านไม่มีใครดูเลย ไม่เคยดูแบบจริงจังแต่ว่าพ่อชอบเปิดดูที่บ้าน อ๋อเคยดูแบบในทีวีอ่ะเท่าที่รู้ก็มีแค่บัวขาวคนเดียวอะมีบัวขาวแล้วก็มีสมรักคำสิง รู้จักบัวขาวครับชื่อเสียงโด่งดังเคยอยากไปเรียนแต่ว่าไม่มีโอกาสแล้วก็คิดว่าแบบน่าจะหนักมากไม่เคยนะไม่เคยครับไม่เคยคิดเลยคิดว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยนิยมดูแบบพวกการแข่งขันแต่ว่ามักจะไปเรียนเพื่อแบบเป็นทักษะป้องกันตัวมากกว่าคิดว่าน่าจะมีคนที่สนใจมวยไทยเยอะขึ้นเพราะว่าแบบว่าแถวบ้านเนี้ยก็มีเหมือนสนามมวยมาเปิดแล้วมันดูค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูค่อนข้างใหม่อ่ะเป็นสนามมวยที่ใหม่อ่ะก็เลยคิดว่าน่าจะอารมณ์แบบว่ามีเขาเรียกว่าคนสมัยใหม่สนใจมากขึ้นก็แบบมีการแข่งขันกันตลอดเวลาก็แบบเป็นที่นิยมอยู่แล้วก็อาจจะแบบจัดเป็นพวกแคมเปญให้แบบมีการแข่งขันกันมากขึ้นชิงเงินรางวัลอะไรทำนองนี้ถ้าจัดเป็นอีเวนต์อะไรเงี้ยน่าจะดีเพราะแบบว่าคนน่าจะให้ความสนใจมากกว่ารู้ไหมว่ามวยไทยมีการพนันมาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่ามันถูกกฎหมายนะจริงเหรอคือเราอะรู้มาว่ามันมีการพนันแต่ว่าไม่รู้ว่ามันถูกกฎหมายรู้ครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันถูกกฎหมายอันนี้ไม่รู้แต่ว่านั่นแหละมันก็ยังไม่โปร่งใสเพราะว่าเวลานับคะแนนอ่ะมันจะนับตอนจบตอนเดียวซึ่งมันสามารถโกงกันได้ In the present day, Thai boxing or other global sport always has gambling involved. Either of them have legal and illegal gambling which have both online and offline formation, whereas the majority of Thai boxing gambling is legal.But there is still vulnerability between gambling game and Thai boxing rule, such as the boxers are forced to lose in the competition for the gambling benefit, or the referee can be cheat the boxer's score for some kind of benefit. The reason that those injustices still occurring because in Thai boxing rule, the referee will inform the score after the last round of the competition.The problem leads us to create this project event. First, the rule for counting score is changed by based on the rule of major boxing, which the score will be counted real time. Let's show on the screen. By using infrared sensor to detect the heat on the body, when the boxer get hit, and the infrared sensor also show on the screen. Therefore, the judgment wouldn't be unfair anymore.
The project event will be the model for Muay Thai business. For example, establishing this event on one of the biggest Muay Thai stadium in Thailand, which is Rachadamnern Stadium, Lumpini Stadium. Plus, we will have free training club to reach more people to get more interested. The income of this event might be from the sponsor of each competition event. The entrance fee, which is also sponsored by High, the famous Muay Thai, to be the promoter for its event. All objects emit infrared energy, which shown in heat map. So our product is infrared to detect the heat in the body when the boxers get hit, and score will be counted real time. The camera will detect the infrared data and convert to electronic signal to count the score and show the point that boxers get hit. The camera contains detector chip to detect the heat and send the signal to the camera processor to create the heat map to show on the display, and real-time score will be shown also. The camera will locate at each corner of the ring. Moreover, the infrared camera will be set on the drone to make detection more accurate. ก็คิดว่าดีนะ มันก็จะได้แฟร์กับคนที่เขาเข้ามาแข่งขันด้วยแบบเขาก็ตั้งใจมาจริงๆอะเนาะจะได้แบบไม่ต้องแบบแพ้เพราะว่าถูกโกงเพราะเรื่องแค่นั้นอะคิดว่าดีนะเพราะอย่างที่บอกมันไม่โปร่งใสใช่ไหมถ้ามีโปรเจกต์นี้ขึ้นมามันก็น่าจะโปร่งใสแล้วก็แฟร์ต่อทุกคนมากขึ้นในเมื่อมันถูกกฎหมายนะก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากกว่านี่ก็เห็นด้วยนะเพราะว่าแบบเราสามารถแบบว่าเห็นคะแนนแบบเป็นเรียลไทม์ทำให้แบบว่าถ้าเกิดว่าจะโกงเนี่ยมันแบบโกงกันยากมาอยู่ในวงการนี้ได้ยังไงเห็นเมื่อก่อนพ่อทำแล้วก็พอเราถึงช่วงอายุหนึ่งแล้วก็มีคนรู้จักชวนเข้ามาทำแล้วเข้ามาในวงการนี้ได้นานแค่ไหนละถ้าตัวเองก็ประมาณน่าจะเกือบ4 ปีมาทำอะไรบ้างทำอะไรในวงการนี้บ้างก็เป็นหัวหน้าคณะครับดูแลเด็กมีเด็กในสังกัดก็จ้างเทรนเนอร์จ้างคนดูแลแม่บ้านทำอาหารดูแลงานซ้อมเราก็ส่วนใหญ่จะเป็นใช้เม็ดเงินเราไม่ค่อยได้ลงไปดูเองคิดยังไงกับมวยไทยในปัจจุบันบ้างถ้าเทียบตอนนี้กับเมื่อก่อนที่แบบมวยไทยเคยบูมซึ่งเราก็เกิดไม่ทันหรอกแต่เราศึกษามาผู้ใหญ่เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยเมื่อก่อนจะเก็บค่าผ่านประตูได้เป็นล้านทั้งที่เก็บตั๋วแค่150 200แต่ทุกวันนี้เก็บ500 1,000ยังเก็บได้แค่2 ล้านเลยมันต่างเยอะรู้มาว่าในกีฬามวยไทยเนี่ยกับการพนันเป็นของคู่กันจริงหรือเปล่าจริงช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมมวยมันจะมีการพนันเข้ามาแทบจะทุกคู่ตั้งแต่มวยเด็ก7 ขวบ8 ขวบจนถึงก็มวยที่เราเห็นกันในเวทีมาตรฐานราคามันก็จะไล่ไปตามฝีมือฟอร์มย้อนหลังไปว่าชนะแพ้มาอะไรยังไงแล้วก็ชื่อค่ายแล้วก็การออกอาวุธบนเวทีแต่ทีเนี้ยบางครั้งราคาที่เขาเล่นพนันกันมันไม่ได้สอดคล้องกับอาวุธที่ออกก็บางครั้งเราเห็นว่ามวยตัวเนี้ยมันออกอาวุธดีออกหมัดเข้าเป้าทำให้คู่ต่อสู้บอบช้ำได้เยอะแต่ว่าทำไมพอจบเกมแล้วอีกฝ่ายหนึ่งถึงชนะอะไรเงี้ยมันตรงเรื่องการพนันเนี่ยก็บางทีก็ทำให้เป็นจุดที่องค์การมวยต้องแก้ไขเป็นจุดที่ทำให้มันยังไม่ไปไหนสักทีอะไรแล้วคิดว่าเราจะทำยังไงที่จะสามารถแก้ปัญหานี้และยกระดับมวยไทยขึ้นมาได้ถ้าจะให้แก้เรื่องการพนันก็คงจะยากเพราะว่ามันอยู่มานานแล้วคนที่เขาได้ประโยชน์คงไม่ยอมก็อาจจะต้องแก้เรื่องการตัดสินแบบ
ทำให้มันมีมาตรฐานชัดเจนว่าเราจะให้มวยตัวที่เดินเข้าทำออกอาวุธเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบนิดนึงอะไรอย่างนี้หรือว่าจะให้มวยตั้งรับเราก็ต้องมีมาตรฐานชัดเจนว่าไม่ใช่ว่าวันนี้ให้มวยตั้งรับวันนี้ให้มวยเดินทำอะไรเงี้ยก็อาจต้องมีชัดเจนลูกไหนที่เป็นคะแนนลูกไหนที่ไม่มีคะแนนอะไรเงี้ยแล้วจากที่ได้ยินโปรเจกต์ของเราเนี่ยคิดยังไงกับโปรเจกต์นี้ก็น่าจะช่วยวงการมวยได้เยอะอยู่เพราะว่าทำให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดว่าถ้าสมมติออกอาวุธไปแล้วก็โดนออกอาวุธไปแล้วก็โดนก็มีคะแนนขึ้นคล้ายๆพวกกีฬาโอลิมปิกซีเกมเอเชียนเกมอะไรพวกนี้ก็ดีน่าจะดีฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่นะครับฝากอะไรคนรุ่นใหม่ก็ อยากให้ลองศึกษามวยไทยดูมันน่าสนใจ